Minister jarkar gam ning ne openly ba support tang lam na declare tang na. Nika paka panamam. Uji om to dangam sa jimato. Uji om to dangam sa jimato. Ko bi ak ne na yom na men ko. Betum. Ngom yom to bet magu ga mendom du. Yom to betum du de, betum ma de. Yom to ne munya na kadu na de kamana de. Yom to ke inklo inde na kadu na de kaman de. Yom to 1500 ni munya na munya klo inde na kadu kaman em kala rasta. Election result ne mo ka atlaka. Naruam logam be. O kojo. Jarkar gamnin team ge youth president kendi Taso Balgo welcome address lo naruam ko barla mengge bai. Mengo time la ma be hoga kena kinem address ta ma be. Ngo kuta ba hiloga hoka declaration program hogo a naruam naken ngoda welcome dang na. Ngo hilo 9 tarik 9 ma 2023. Hogalo hogo, hog stage hol dagla, ngo ka former minister jarkar gam ning ne openly ba support tang lam na declare tang na. Nunu medu lapa, i yom to jine hidu ge joining party lo join dang nam na stage ho mu join dang nam ila hama dang be medu lapa. Okin karon kadu. Karon akna ngok 31 Along East ke MLA ngok au Kento Jimmy. Mu suru lo ke mentu 2019 election kotom nyum nam mu suru lo ke mentu nika paka panamam. Uji om to dangam sa jimato. Uji om to dangam sa jimato. Kapa kapa na me mum tu. Agni ga dangam me indu are nunam, uji ao hinam alba ya ba mitu de mun ba. Nom ba em dak lakam tu. Em tap tap la ngo mun mama. Hilo ngo join do lam na ho. Hala maplar go tuluk. Koyom. Mu ngok lo yemana. Mu ye kama. Em de lam na ngo joining la ho hama ba. Idla declare dang na ki ngo fully openly ba former minister ne support dang na oke megla ba kami ye. Ap ke ani go ke go ke yam no yat na go agom go alba mengkalai em ak me negative batai. Ngom ijaga mudi modi party am nun hengam dul pe. Mudi modi party hem ngom bolo pakama lo 4 tarik lo tompla no iba tokka. Em ngom burka to. Em ben ngo go munna menu mene gella. Ngo tu target tu ngo le pi ba em hari nam record galu mam lai. Le umam tu hari nam record lo le ter ye le pi jab hari nam record galu mam la. Ngo munna menu mene gella. Munna mardu ben dola. Munna Kento ga lo ngo indirect potai to. Lokon meniam. Ngo iye mem tu mudi modi group pe doma de lepe. Ngok la be ngok ke worker kat de, ngo munya na kat de ma de muntu. Ngo iye mem tu ngok loi mun ye de lepe. Mu worker pa ma de lepe. Em uji hin adak ba ige ba em menang kama. Ap ke mu hojom ma yo lem som hojom ma ko jo ba. Em in me ngok contribution em indirect contribution me mekain ma ke bai. Ija in ngo district president bijala ngo former ku district president bidla me ngo mitom den ya kamento. Meeting lo oge me ngo warning in jito. No iburi juro ka corruption ima baka allo ne no go development pan go to yom. Nok against be ja arte na kadu. October, November lo nok against be arte na kane niye. Nok imur medam. No pan du ko to um je bolo nok corruption pan do party em bodnam joka. No ak ne party nyam bodnam gap lagi tu eja Kento Jimmy. BJP party corruption, BJP party corruption ina mem lagi, mem lagi mamla. Me ngo warning jito, men sira gai. Men sira. Men sira me adak ba tatla ngo me against ba mendo, bu mungka. Allo ne bolo party me corruption ila oka pan ko dol lali bolo allo ne tak me expose la RTI lo expose ku bolo party bolo nya high command tu i corruption na leader am tu ngun ticket si mai menam sama ingka tu emi ma kama em nam tu kama. Ek san seng ka tu. Ba Chief Minister nya ba ngun Honorable Chief Minister ba me corruption in na nya leader am ba ticket ji tu. Embe ima ba kam na nitok kok dola me ngom iji ngok against ba mendu me mungka. Oko parlo ngo openly mento hi Barjarkar ne contest yan na ngo mento me ngo tadi to. No irutat na lem, leum dadi ko tato. Ticket pa nam pa mayok na, no ticket pa may nya ikmai ku lekemin, menyekenyi no em dula ku, menyekenyi gang madat ke, em dula ku, no irutat na lem, iye ngo leum dadi ko taka to, iye ento. Yobit me ito nangka. Em yom ngo kuda nya awam kuda ni mei pela gitu. Ngo kento ne ba ito ke, ta ito ke. Declare dak ke, ngo mem ke, pura final em dak ke. Em me kuda, no mem support do na me la men dak, em me mungka. Ngo tu me warning gitu tu, me la men tu tu. Em me ngo me ke, me men la, me la men dak na hi, nya ne, nya KGB ne, gamnin ne, me support la men tu na, em me mungka. Em be me kim em ngo iben dok ngo tu ap ke alla awa min ani go, warning jip lagi tu me tu mengka ji tu tu. Em me ada be me yom tu ngo tu upai kama. Em ik nam me kuja card em renew yan na hi barwo an me card em renew pa lagi tu. Card em renew dek kama. Me tu BJP lo ke resignation jinang kama. Me BJP nya discipline action lo nya la la me expel nang kama. Me BJP ke official candidate em contest em inang kama. Oke, me ke party ke officially record em makatok em. Me ke party lo me ke nya membership lanam record kama. Embe yo me karena ngeli numa bilang. Okla ba eje district president, ngo me karena renew do ba ko recommend jito. Karena renew to. Renew nam mem kuda keli lakda 10 tarik ke July lo, idla ngok against ba. Bolo ngok ngom sign em, bu mondol president ke sign em, nokol la am la, nya gela complain go jila, oke, mem kuda NPP lo nya member om dan la, bolo complain go dil nam go complain go pak yam tu action go tu karu duku. Oke sap lo ke mem suspension lo me ngo kuda bo ila kuda. Idla bolo ngok agar item jito. Me ngok against bo ke, me nya Barjarkar ke against bo. Ito nam na den. Ngunyam den ya aru ba close it ka. Bolo complain jin me ngok ba, so ko no tiha du ko, no nya pa am na, ngok against complain jin du ko. Are bar bo hingo mam complain jin plak am na. Ngo min jip na ma ba la. Amin mengunya ako men dik parik hila hila kum. Close lele, close lele kum. Ija ina hilo dik lar to ba ija ara. Emba kio si jami alba leader ire na maji ba kaki pe lagi du. Ngom ija nya akne. Yom tu akne kui kem na. Okem yom hobi akne ina yom la men ko. Betun. Ngom yom to bet me kui kem men dom du. Yom to betum du du, betum ma du. Yom to ne menya na kadu na de kamana de. Yom to ke ingklo inde na kadu na de kaman de. Yom to 1500 ni menya na me eklo ede na kadu kaman em kala rasta. Election result ne mo ka atlaka. Ngom dak na. Em, i kojo hi nya do, ngok abur do dak ngom diri me ani me page ba. Kojo, Son of Soil em nanggo. Son of Soil em nam hida ngun inda emba meruto nyaglok ke gumlik somalel ke ngun Son of Soil em mendo parok nguruto. Emba rudo be Son of Soil meng nagat him. Hi ni kekanam niya kedu. Hi election somai ai nama Son of Soil, Son of Soil yang dola. Last moment lo mun kenye ku matlab. Ngok lo hi Son of Soil, Son of Soil yang dola. Ngok lo ngom keri nyola ku. Oke ya kang weng ngam tu. Nunin hendlap, nunin election kan nunin hendlap. Emba hi ago mi kam kamana go. Ngunu hi gamnin former minister ne. Leng go go, Taton Along Isto go, leng go leader ba choose pala, minister ba mopla, leng go election am jiti do biro ba. Ija yo ba muyam buno go im luma am dek kama ba. Already all India record lo dodu. Jarkar Gamlin, legislature, MLA, Taton Along Isto da. Wagi aken mal, duita mugo. Emba indo na ngun hila son of soil, muila mayo, em dek kama, irol, leng bu irol dompa, lom na mola juka. Lom na mola juka, public demand lo mua ko duku, oke, kojo nya, ya, kube mani mempa, admission. 2009 ok election bare ogo ngunya yo in ma ditu. Lagi ila in ma. Ogo in ngo him, permanent ngo bernam jima. Bernam jima na nam ngom tu ajar ka, ajar bom urom ok, nya Dorjee Khandu, former chief minister. Ngunya tu ngom tu pura target la le to. Yom to ne Taton Along Isto go Congress tiktem jit bam da. Embe target il don me, ngo kuda ani go, ekem yom lam men, ngo dima ke mu madon na, ngo ap ke mu nana. Emi nam ba ngo politics lop, nyala bang lop kan. Ngo ap ke mu tu, ngo dima ke mu madu. Embe ngo bam takam son jene, mu maja ba kai. Takam son jene, mu maja ba kinam ngo, kiron ne tolak kuda ma. En me kiren ne ngo supporter na amla ngo bolo alo pilda lo go go la hito. Ngo kiren ne tolu ma mulela ngo pema, nyane takam ne ma ngo takam ne mu ma. Kiren ne ngo mudom la kiren go lo in me Congress gat do go hogo MLA den candidate tak manam lega ba iba berjam candidate go gagel tiktem jiki guruna. Ok ngo ko yo ngo kinya nang kama ngo tiktem lare ge ba yo ge ba kyo mu nang kama. Alga ngu alga nyalok ke itnam. Ok la ba ngo mol dimang lo i bolo ngo politics em ala success la bide ngo di ap lu muna muna inam la ba. Ngo satisfy la is dua em. Ngo em satisfy tu. Em ija son of soil ndol kuta ngo im kuta o ikanam ma ba ngo lo ngo contest kato. Lein doda, lein doda, ain do saken alai. Leum na ko go, aum lotar bak nemen. Son of soil nam. Ngo nam son of soil. Untuk candidate aum lo ngotar ba kunda ga son of soil, motok pa kapa men namai. Okla ba son of soil akam yo mema ba kamu dang na. Hi kam kaman agong gom na murang. Development kam barem da alba hi kojo kengam hilo den. Development awa mentom den hi hilo lodum ba lagi. Rude be i development tu kini nama pos ki geba. Ngoda pa bolo dan rap la in la in deso, mi pak man mi tuai. Nun in men la mai, ngo ima de la pe em la mai. Tu nun en kama tu ngom tuai. Ite la pe em men la mai, nun en kama. Mo kisap la ngo in pas tu nun in so en kama mu ta tok la kai. Dan rap bai la in deso. Mo development me kakan mal be tu, ngo dream en, ngo in MLA ikala, mun men abra ka dam yakala. Ngo aga constituency development ikala. Emba mulai ngoin tu, ikai mulai ikato, aga terun teruk main tu, iben dek kama. Emba, comparatively kakayom, ijaden hi nguluk Taton MLA nyum ma, hi Arunachal ke MLA kato, corona mengela. 2 sal ko mun kati dok, development kam kati lako, aga kati dok kuna, corona likin kuma yom nam. Corona lo scheme an badi amadi du. Corona lo bill jin badi jimane du, em arti ain kata men le jiso. Corona somoi ne nyaka ain murko development kam yaka ato. Em corona lo mengga gella development imaton ma, em nama ga mana magma. Corona da nguna mani ko bos dom iru imeru to rolen mat iru to. Untuk development tepan de office men makatoka amanang kama. Ulta baden. Corona somoi lo medical am ana, medical am ni kat nya MLA kat ngokin me, ngokin me na. Corona somoi lo central lo ke scheme awe hamu mila bolo ke nya oxygen plant nya yogat de, ke ICU yogat de. District lo on mana. Ija tunggu kitu district hospital, general hospital kuma ditu. Oktu asna general hospital, asna bolok yaka nya flagship nya scheme katu. Ngokin me, ngokin me ngamula. Ija ga 2019, 18, 17, 18 ga, hi Bharat sarkar ga scheme mo nam gadde ma de kento ga hor le ko tu. Ija megi scheme mo nam gadde mun 2024 lo or duku ba. Emma agma miem gumai ko ka yedi alna de ngunu ijaga somoy ko ngunu experience, mature oke experience na ngunu leader lagi tu. Oke hisab lo ke ngunu ko ke experience yaruna, oke mature yaruna, hi Bharat sarkar ne kep lakep kama. Ijaga at bila, ogo inna, engka kuma power em, engka kuma dokna, lomumna kaduku. Untuk power em alba use ne na experience, oke mature na leader ngun karla. Hi public ke hi, ya hi leng ba, no, leng ba ikut toka emla. Declare toka emla, nyan ma, hi lo declare tu. Ngo inda mrula. Ngo inda science ko pate kumai emla. No declare ko ka emma ngo declare tat nam. Mui nani ko lom la. Mui nani ko tari te maram. Declare. Mui ija mene la pe, WhatsApp program specialist hi la pe. Yo party lok di declare doko. Mui yo party di, NPP di, Congress di. Ija election declare dama, ija party min declare na dorkar ma. Ija ngo kento jini ne MLA ne former murta duna. Kento jini ne, honorable MLA ne. Takadu, mui ija ngo BJP MLA ngom tiktem pai lape, mui em ladu. Ngom sitting MLA ija ngo tiktem ngo BJP tiktem pai lape, mui em ladu. Eng dola, mui 2024 ke election lo, ngo ija BJP ke official candidate na, ila mui declare lagi. Declare la mai. Election tu declare ini we. Election declare mani pala, ngo 2024 ke BJP ke official candidate. Mui em la mai. Mui itna tok bol sakta hai ki ngo MLA ya former ya BJP ke MLA, ngom tiktem tu sitting getting lo ngom tiktem jila pe. Ngom CM aya ko kadu, ngo bam nyadu, ngo du, lomba sora gurai pura gela mui bol sakta. Eng dola ngo BJP ke official candidate an mui isgo ba. Hilo alo longin mui men lamai. Men layom, hembe ko kudola, men katoka. Ngo BJP ke 2024 ke election lo ke, ngo BJP ke official ki declare nam candidate an, ija human declare ka de. Ila kan, ila ma. Karon, ija election declare nama. Ija election declare nama nam laga, ye tiktem pai di, em ye in men lama. Em nunu, ija hi Bharat sarkar ne, alna leader, experience na leader, mature na leader. No, hi ngunuk 31 Anglong East constituency no, ye kam betokam na. Burkur ye kla hi, ngunu, nom leng be, itkam na, burnam laga be, no in albe kamem artoka, ito pi gawo yom to hin yang ok hari dobin mun anni go mama mun ya ne dul pe. Mun ye bol ali sam no dung bol na wa. No hin art pa lagi du, ngun naru art pa lagi du. Ija hi ngunu election ge, mu declaration ito nam na confirm ku ai. Ija ne confirm ye. Mu age men self confirm ku, hium ge lok ngun age rolam ip lagi du. Narua ngunu, lakin ngo ika kuyom jiti dobam, mudla kamam ira ip lagi dom la. Mendak la. Mendak la ngoin ako mai emja, mesia kak ma, ma domin ngom dani kata ako mai men lak mau kula be. Ya, election hari dia dom dia. Men ngo mumba men pal pe mudak la ngo ma men terkan. Thank you. फिर से और एक बार जोरदार तालियां।